Иахьатәи амш азы Гәдоуҭа араион ашколқәа рахь раԥхьаӡа акәны ршьаҿа еихыргеит 420-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рахьтә 45-ҩык ахәыҷқәа аҵара рҵалоит Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аҟны. Урҭ ҩ-класскны ишоуп. Урок анапхгаҩыс дамоуп араион анҭыҵгьы еицырдыруа аӡәы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Цира Гәымԥҳа. Сара 43 шықәса ҵуеит ашкол аҿы аус зуеижьҭеи. Ари 11-тәи аушьҭымҭа сыдызкыло. Сара ашкол ахь санаа ус сгәырӷьароуп, ныҳәк еиԥш исыԥхьаӡоит. Сыԥсҭазаара дара рылоуп ишышьақәгылоу. Ашкол хәыҷқәа рыклассқәа рахь иҩналаанӡа имҩаԥгаз агәырӷьаратә ныҳәа аҟны иқәгылоз иазгәарҭон ари ашкол аҵарааӡаратә усхк аҟны иамоу ақәҿиарақәа. Убас сынтәа араҟа ашкол иалгаз зегьы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалеит. Ашкол аҿы зшьапы еихызгаз ахәыҷқәа уажәада ашкол аҿы имааиц, гәык-ԥсыкала ирзеиӷьаҳшьап ақәҿиара дуқәа. Сара иахьа иҿыцу шәасҳәар исҭаху убри ауп, ахәыҷқәа ҵыԥх иалҳаргаз ҳәа ҳҳәоит, аха сынтәа ашықәс иалгаз ахәыҷқәа рызегьы иреиҳау аҵарақәа ирҭалеит. Даара рхы бзиангьы иаадырԥшит. Аԥсны аԥышәара аамҭа ианҭагылаз ирацәаҩуп абри ашкол аушьҭымҭацәа рахьтә фырхаҵарала иҭахаз. Урҭ рыхьӡала ашкол аҿы еиҿкаау аҭыԥ ҷыда аҟны ашәҭқәа шьҭаҵан. Ашкол аҭалара еизаз ирыдылныҳәалеит Аԥсны афырхаҵа Рафаель Цыргәыш иан, сынтәа 11-тәи актәи акласс ааздызкыло Цира Сергеи-иԥҳа Гәынба. Ари гәырӷьароуп, ари ныҳәа дуӡӡоуп шәара шәзын. Избанзар, раԥхьаӡа акәны еихыжәгоит шәшьаҿа адыррақәа рдунеи ахь. Ишәзеиӷьасшьоит агәыцқьара, адырра ҵаулақәа. Шәҵеицәа бзианы, шәҵеицәа ииашаны, шәҭаацәеи шәыԥсадгьыли рзы шәҟалааит. Анаҩс ашкол хәыҷқәа еизаз идырбон рҟазара, аганахь иаанымхеит сынтәа ашкол ахь раԥхьаӡа зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәагьы. Ныҳәоуп, гәырӷьа мшуп ари, мышьҭа бзиала мшуп ари, иаҳҭо иаша мҩоуп ари, илашара мҩоуп ари. Ашьыжь ӡаӡала исгәабаз, аныҟә абыхә аҟны изгаз, аԥсабара зегь убас, иацу ацаҳха маӡас. Иахьа ашьыжьҳҭыхратә гәыԥ ыҟан Дәрыԥшь ақыҭангьы. Араҟа сынтәа ашкол иҭалоит ааҩык актәи аклассаа. Асовет аамҭа иаҿырԥшны иҟалап уи усҟак ирацәамзаргьы, аха араҟа иқәгылоз агәыӷра рымоуп ԥхьаҟа ҳқыҭақәа рҟынгьы аҵара зҵо аҿар еиҳахап ҳәа. Ҽаанбзиала зегьы, ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп ақәҿиарақәа, аихьӡара бзиақәа. Иҟалааит убас, уажә ахада данцәажәозгьы иҳәеит, абри ахьӡ бзиа, ахьӡ нага змаз Дәрыԥшь ақыҭа ашҭа ианазгәашәҭо аныҳәақәа, абарҭ ахәыҷқәа рыла ашҭа ҭәны, ахәыҷқәа ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп, ишәцәмыӡын аҵарахьы ишәымоу агәаҳәа. Шәырҵаҩцәа ишәырҭо адыррақәа агашьа шәақәшәааит. Ҳарҵаҩцәа зегь реиԥш сара агәра ганы сыҟоуп иахьа, иахьатәи иааиз ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихазгаз, 11 шықәса рышьҭахь иануҳажьуа, иаԥсоу ҵеицәаны, рыԥсадгьыли рыуаажәлари рзыҳәаны ихьӡырҳәаганы изгылоу. Ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш, Дәрыԥшьтәи ашкол аҟынгьы игеит адыррақәа рдунеи ашҟа анеира иасимволу раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.